abagari naye sasa uri roho muna tunakafika chao muri mati malizisi chifwa kujiona kundikani kuna watu nonso mangukala ino ndina leo kala leo mkazi wa nyinyi anaweza kuchukua amasaka saka magani ndiye bona bono tibe nyamara dina ndi moze moyo ndiye apira anganeza skulu anganeza ndizina sizingarani sizingathandize ndiye uyoyo ndande ngati panopo azithandizira zinchito ndiye nanga singangobwera ngati bakhomo pano panga mphongo ndiye nabe ngati ni munthu amayi sabwene yo dune ne ya lumatu abale uluman sabwe ineto imene ndikaimangira kona ndikachika mimi ndifuna kukwatira mama kodi ukwatira akazi angati yo zana watenga wini lero Oh, can't you see Shinga mujene ndi. Kazi wako rame. Because what is Sam's Sama ngoja. manu ndina nene nezani maloza tu ama ndina nene kuti nyamata ndinakupeza nine kusika ko mutango khala mukutuwa azipita basi ndakutenga ndikubwera pano azipita zimene machita zinthu zonse and there's nobody to come ndakutengera ndizokhala zache zili kuti anyamuka amene ndili kutengiko azipita amene azipita monster load and you wonder how far you can go with every step on that road that you take. Allah knows. Jani mesi mwenyewe.